Membru governu, deputadu, inklui diretores, funsionáriu, daudaun ne'e bele sosa foos maske folin-sa'e. Maibé, koitadu ho povu ki'ik la iha kapasidade kompras difisil tebes. Preokupasaun ne'e hato'o husi deputadu bankada KHUNTO António Verdial ba STL Tersa ne'e. Nia dehan realidade iha terrenu bainhira vizita munisípiu Manufahi, povu sira iha dalan kestiona folin foos sa'e maka'as. Governu tenke hola responsabilidade kontrola folin foos iha merkadu. Nia hateten folin foos hasai husi nasaun orijen, prodús foos hodi esporta ba nasaun sira, no foos balun hapara provizóriu. Tanba ne'e governu tenke iha inisiativa hodi kria estratéjia hasoru situasaun mudansa klimátika. Tuir nia, governu tenke hola inisiativa estratéjia, hatuur iha planu hodi trata asuntu no la'o tuir planu ne'ebé hatuur hodi normaliza situasaun emerjénsia ne'ebé presiza rezolve. Tanba buat ne'ebé realidade ha'u hasoru terrenu. Bainhira ha'u vizita ba iha Manufahi semana kotuk, iha dalan, povu sira, liuliu sira Maubisse, Sana, rasik, sira kestiona kona-ba folin foos. Folin foos. Ha'u hatete saida? Ko'alia loloos ne'e, governu tenke hola responsabilidade hodi kontrola folin foos iha merkadoria. La iha razaun sira. Governu tenke hola responsabilidade hodi kontrola foos iha merkadoria. Tanba saida? Tanba foos ne'e, derrepente, sa'e maka'as. Husi 15 ba 17, ba 25 dólares amerikanus. Ne'e difikulta tebes ba povu sira ne'ebé kbiit laiha. Guilhermina Franco, STL News.